Grunnstefna Pírata. Upplýsinga og tjáningafrelsi. Takmörkun á frelsi fólks til þess að safna og miðla upplýsingum er óásættanleg, nema til vernda borgararéttindum einstaklinga. Upplýsingar eru afrakstur söfnunar, útfærslu, breytinga og skipulags gagna þannig að þau hafi áhrif á þekkingu einhvers viðtakanda. Upplýsingar eru þannig sagðar vera sú merking sem maðurinn gefur gögnunum og hafa með það að gera í hvaða samengi gögnin koma fyrir, hvernig þau eru táknuð og hver merking þeirra er í huga viðtakandans. Takmörkun á frelsi fólks til þess að tjá sig er óásættanleg, nema til vernda borgararéttindum einstaklinga.